sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Hello manen kada kayo amin papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway, sagutan da kayo manen kadagiti compilation, dagiti napalpalabas a drama tayo. Ngamsakbay na, makablaawan man pay da Ma'am Marjorie Bubila dita Hong Kong. Kastamatan kanikabsat OFW, Vlogmix WLD. Makablaawan met ni Ma'am Imelda Velasquez, ni Ma'am Glory Diaz dita Dubai, kastamatan ka ni Ma'am Joanne Mingming, ni Ma'am Evelyn Valdez dita Agoo La Union, ni Sir Vic GL dita Greece. Makablaawan met ni Ma'am Michelle Del Rosario, ni Ma'am Virgie Padilla dita Turin, Italy, ni Ma'am Inday Saliblib. Makablaawan met ni Ma'am Neslin Baliga, kani Ma'am Mary Jane Gahete dita Malaysia. Shout out met kani Ma'am Arceline Rusquita dita Alicia Isabela. Kastamet kani Ma'am Magdalena Kawili dita Alcobar, KSA from Tabuk, Kalinga. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg ket ulitek manen ti agyaman iti oras nga ipapaayo para iti daytoy a programa. Intay nga rodan denggen ti compilation, dagiti napalpalabas a drama tayo. Ti surat nga intay kanbiag ita, ket naadaw iti padas ti pagayam, akayat na ti agpailinged iti nagan a Janice, manipod probinsya ti Ilocos Norte, nga iti agdama ket adda ijay Thailand. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan naklatan iti Janice. Addaak ita ditoy Thailand. Kanayo nak ngagdengdengeg kadagiti drama ditoy YouTube. Isu ti liwliwak ken agbalbalin metten a music ko kabayatan ti panagin inanak. Nang runa no kasday nga agapuak iti trabaho. Agdengdengegak kabayatan ti panaglutok, agingga iti pannangan ko. Ken sakbay ti pannaturog ko. Kanayon dakpay kit din asutilen dagiti boardmate ko akadaanan nakano gapo iti panagdengdengeg ko kadagiti drama. Ngaminton kwan makidengdengeg dan tumetlaeng kanyak. Nakapagsurat akmet gapo takayat ko nga ibinglay tinagbalin a padas ko. Padas may papan ken ayat. Ayat anang ipaay iti ginabsuon a luluwa ken nangibati iti sugat ditoy pusok. Nga uray numano atawanan tinapalabas kadyak tupulos malipatan. Rugyak nga roden ti ag salaysay. Dua tawanan nga gayan ayat ta Janice. Ang maging kay ta. Kat limod pa lang ti relasyon ta. Adday ta ka manen, Rafi. Di mat na pagsaritaan tanday tabanag. Janice. Anya ka di manen ti pagkaskas na ama. Ni ka di resti. Kasano? Kastaw na iti dagkat na itaykan ka. Masurunak. Makadandano ka kitayan. Imbag ta nalapdak tireknak. Anya? Uy, agselos-selos manen to'y boyfriend ko. Apay ngamin no ibagamon nga gayan ayat ta. Iti kasta, sardengan da kamatan. Rafi,
agkabsat ni Resti kan tibos ni manong ko. Among matday na, saan ka di? Numaamon ni Resti ti may papan ka data. Ibaga na lakit di kin ni manong ko. Sigurado apag sardengan nakmatan nga agadal ti kabsat ko. Sana bale, tamay salaangan atawan ti orayan ta. Kalpasan ti graduation tayo, ibagakton kin ni manong Arman ti may papan ka data. Basit laangan apanawan ti orayan ta, okay? Sikat makaam mo. Kat husto nga roden day ta panagmisuot mo. Ah? Agisam kan iti kasta, rumarte kinatar mo. Kasta agyamanak iti pan nakaawat nga ipapaay mo kanya, Rafi. Amumat no kasano ti panagayat ko kan ka, Janice. Ay ayatan ka unay-unay. Sika lang ti umuna. Kan maudi nga ayat ko. Agyamanak, Rafi. Namnamaam akas na akmat kan ka. I love you, Rafi. So magmamanulangan na bulan ti orayan, aggraduar ka na iti kina maestra, ading ko. Wan manong, kat utang ko ken ka ti amin. No saan aga po kan ka? Jakmat makalpas iti panagadal ko. Wen, hanggang siyempre, babayan mo't lang dahi tayo iti panagsalukag mo, ading ko. Aywan gayam. Adagayam ko jay Thailand, kat ibagbaga nang agkasapulan da kadagiti agisuro ijay. Inbagak ti panang tulong nantukan ka. Iti kasta, makapan kanto ijay, wen? Ha? Thailand ko na manong? Wen, nasasayat matlang no ijay kan nga gisuro. Dakdakkel ti sweldo mi jay. Abay, di mo kayat? Ha? Ay, kwa. Saan mat nga iti kasta, manong? Kas nakunakon, ading ko. Dakdakkel ti sweldo ijay. Saan ka amay kawa? Ngamin Pilipino kan Pilipina matlang dagiti agbalinto akatrabaho mi jay. Wan kitaan to manong. Mabayag pa'y matkat iti graduation. Kan may sa, ag-board exam ak tupay. Jak pa'y amo no makapasaak iti exam. Ay na, mabitin day tading ko. Nasirip ka mat. Adayo anaut-utek ka ngamiti siya. Iso masigurado ka makapasa ka iti board exam. Nagawit ka gayam dita probinsyayo. Angam di ka man laim mawag mat. Wano nag-text kanya. Pasensya ka, no jak nakapakada ken ka, Rafi. Biglaan ti panagawid mi kin ni Manong Arman. Masakit ngamin ni Tatang. Kasta ka di? Wan, Rafi. Iso pasensya ka na. Okay. Angam kaano ti panagsublim? Dituyak pa'y laang kabayatan ti pananguray ko iti resulta ti board exam tayo. Nakaununag man ang tisinaay mo. Sorry ka din. Di kan gumurgura kanyak, Wan. I love you. Di mat ko na mo ibagamon ko ni Manong mo ti may papan ka data. Nag-graduate ka. Naka-exam ka pa yan. Agam maging gaita, kat di mo pa mo tinbaga. Aging kat kaano nga ilimad mo ti relasyon ta. Ikan na kumapay iti basit apanawan, Rafi. Di ka madanagan. Ibagak tumat laang ti may papan ka data. Saan laang akin ni Manong Arman? No di kat karaman ng dananang kantatang. O sige, namnamak day ta, Janice. Manong, Atay bagam, kwa, Manong. di ka di may papan ka na kayo ka ni Rafi. Amom, ti may papan kada kami, Manong. Nabayagan Manong, Hindi pa ilang pinalpaliw kayo. Amo ka na singpot ni Rafi.
Isa binaybayan kayon. Ngamin adamat bukod yo apanunot. Itata nakaadal kayon. Ada ka na kayon, noon niya ti plano yo. No, kasta. Okay lang kan ka ti panaggayami ni Rafi, Manong. Sino ako mamat nga yamang lapad kada kayo ading ko. Pudno nga ni strictuan kay di. Gaputa ti kayat ko kat makaadal ka. Ang amita ta nakaadal kan, ay ka makaamu ka matan Agyaman nak ta maawatan nak, Manong. Awanan niya man na ading ko. Karbungam ti agayat, ken paayat. Iso nawaya kayon ka ni Rafi. Saan naparikot da ita kanya? Rafi, agsubli akong dita syudad inton bigat. Ah? Nasayat no kasta, Janice. Kailiw ka unahin na makita. Oray siya, kailiw ko matan ti boyfriend ko. Nakarkarok may kanyak, Ayun gayam, adda good news nga ibagakan ka. Ha? Anya day ta? Ibagak ton inton nagkita ta. Anya? Ibagam kit din. Inton bigatan. Okay. Sikati ba ka mo, Janice? Ore siya. At damat lay bagakan ka. Ay, umawag ka tong araw. Inton makasangpet ka. Ta umayak ijitagos mo, ha? Wen Rafi, sige, iddepo kong daytoy. Isaganak pa'y dagiti awitak nga agpasyudad inton bigat. Anya, mapan ka ijay Amerika kunam Rafi. Wan, Janice. Ngam, awan mo't nadakdakamat mo kanyak. Nga dagayang plano nga agabron. Kwa, nabayagan day jay nga impag nati ulitag ko. Jak ni namnama am aproban. Iso nga imbis nga gisurat dito Sanin Ta ituloy ko kano ti agadal ijay. Ni, apay nga ngagsanay ka. Kunakit di no double celebration ti celebraran tayta. Ngamin, agpadataan na ka pa sa iti board exam. Naibagak pa yan kin ni Manong Arman ti may papan kadata. Ngam saan matgayam. Apay matasan. Kasano, kat panawan nak matgayam iti mabiit. Saan ka matapanawan? Umadayo ak. Ngam para mutlang ka data. Mapanak ijay. Tapno ituloy ko ti agadal. Iti kasta. Makatrabaho ak. Kat may saganak ti masakbayan. Ti buklan tanto a pamilya. Kasano no makakita ka ijay iti napimpintas. Kan sexy ngam iti siya. Sigurado nga isukat naktumatan ijay. Anya, unay ko to girlfriend ko na ya. Di ka kadyag sasawi ti kasta. Ngamin, si ka lang ti babae nga ayatan. Kan ipatag ko aging gatong palbihag. Awanan sa balipay. I love you, Janice. I love you too, Rafi. Kita mo, nagpintas abuyan ti lilan nagtinit. Saan ka di? Wan nga rad, Rafi. Tunggal ilalan nagjainit. Ipasimudag namat ti barong agsapa. Amang isang bay iti barong anam nama. Kaslada kayat mo asawan iti dayta nga imbaga ma. Awan. Tinulad ko lang dagiti ibagbaga dagiti mannaniw. Ay, ungayam. Awatam da ito Basit met abaks. Anya nga iti linaon dayto Loko tama. Ha? Sing-sing kan kwentas. When? Happy 5th anniversary, sweetheart. Wan nga agpaiso. Adjis ti Pebrero ita. Allah, sorry. Nalipatak. Ita nga agpaiso ti anniversary ita. Happy anniversary, sweetheart. Sika, kanayon mo malipatan Ala, iyag mo ti sing-sing.
isuot ko di taramay mo. Kaya anday ta kwintas. Isuot ko kanya. May ibagay ka di matla kanya kintad mo akwentas. Siyempre, may bagay lawanay kan ka. At daman na napinmintas ka. Agyaman ako na Rafi. I love you so much. Inemabulan sa tinapalabas, manipod na panidya Amerika ni Rapay. Maging kaita, kat saan sa apay mga mauawag kang ka. Wan nga ro tatang. Awagak ti cellphone number na. Ngam saan ko ang makontak. Nay, apay nga ta. Day tamat nga ro ti kanayon ko adamagan tatang. Imposible mangawan cellphone na. Wano telepono man laang mabalin na apakiawagan tapno makontak na ka. Tatang. Ay, nakarkaron nga imposiblay no ibaga na nga awan signal ijay. Kinuman bilang kasta, di imposiblay nga di na mo ipamuspusan ti pan nakakontak na kang ka anak kao. Day tamat nga ro ti pampanunutak tatang. Apay awan lam amumaon kadagiti gagayem na. Wano kasinsin na mabalin mo apagdamagan. Adda. Ang adamot ijay syudad tatang. Awan mo't kontak ko kadakwada. Kahit anya nga ti planom ita anak kao. Adda seminar mi inton umay alawas. Gagaraag to amapan kitaan ti kasinsin na. No adda pa'y itisigod adagos na. Imbaglaangan tanadanon ka dito'y dagos mo, Novi. Kunaklakit din no awan kan dito eh. Kinapudno na maudin abulan ko ditoy. May destino ak ngaminan iti kagayan iti umay abulan. Kasta ka di. Wan. Oh. Agmerienda ta pay kabayatan ti panagsarsarita ta. Ay, una. Agyaman ak, Novi. Gayam. Imayak tag sa ludsudak kumakan ka. May papankin ni Rafi. Ha? Jakmat ngamin makontak ti number ng inted na kanyak. Adda ka di kontak mo kan kwa na. Angkwa. Inam abulan ng tinapalabas. Manipod nagpa-Amerika. Ngam aging gaita. Kat saan kami pa'y anak kapagsarita. Ultimo text kat awan pa'y naawat ko manipod kan kwa na. Janice. Kay iliw ko una yan ti kasinsin mo. Pangaasim tatulungan nak amang kontak kan kwa na. Amang ano adam amom amabalintang awagan ichay. Pasensya ka na insan Rafi. Ngam insurot ko ni Janice. Di nakmat ngamin sarsardangan akulkulitan. Insan, Obi. Kan may sa maasyanak una yun kenkwa na insan. Ti amuna kat adda ka iti Amerikang agtartrabaho. Ngam saan mat? Taadda ka dito yung agsaksakit. Kaayan ayat mo ni Janice. Isu arumbang nalaang amaamuan na mat ti kasasaad mo. Ang minsan, kita ang tilangak. Pudilangan tinang balkot kadagiti tulang ko. Anyan tulangan ti bagana. No makita na ti kastoy ang kasasad ko. Kan may sa awan rupak ngay parang ko ni Janice. Ngamin, nagulbudak kan ko na. Insan, maawatan na ka ni Janice. No apay an aramid mo tinangilimot ken kwa na. Kan may sa
No talaga ngay ayatem, saan mo arumbang asaktan ti riknana? Insan, Iso nga rumbang nalaang nga rod asangwam. Iti kasta, makapagsarita kayo iti husto. Ibagam ken kwa na ti pudno, insan. O anya, nakasagana ka din? Rumwara kon dito'y silid mo ha. Kalpasan na, paunagakmatan ni Janice. angam, Di ka kuman agkadkad insan. Patsyak amawatan na ka ni Janice. Rafi, pakawanan na. Nailimit ko yan kati amin, Janice. Pay, Rafi. Diyak ngamin kaya't masaktan ka. Nagruna numamwam. Asahan ako nga bayag dito'y abiyag. Saan nga umdas alason dayta, Rafi? Amom ka di mas nasaksakit naramid mo apa nangilimad iti kasta ka sa saad mo. Ti amok katadakan iti sa balya pagilyan. Nalapsam tagsarita. Aring na mapukaw kung tilimbong ti panunot ko. Gapay ti kapapanunot ko kan ka. No apay adi ka man la umawag ko no ag-text kanya. Mapampanunot ko pa din. Ngadan sa balim. Iso adi ka nagparparik na itilasod ti manuabulan. Pakawanan na ko, ma. Nasakit na para kanya. Ngam, iso lang tinapanunot ko pamuspusan. Tapno aglinipatan. Tiamok. Kit mamimpinsan na ko na malipatan. Lawan tong komunikasyon ta. Agam nagdutak. Ngamin, nakarkaro pa'y gayam. Ti sakit na iten, ti panangilimod ko kan ka. Iso nga'y di mawag ni Insan Novi. Imanugotak. Nga'y surot na ka dito yayan ko. Aron bang nalang kumangimbagam kanya, ti may papaniti sakit mo. Iti kasta, naaywanan ka, kabayatan ti kadam dito ospital. Hala, gusto na. Sana bali, tadakan dito'y sibay ko. Amok aginang panawan. Aginggat maudi nga agos ko. Makapagdanata pa'y iti sumagmamano bulan. Sakbay, di pa nagisublik iti bulot ko abiyaga. Katagyaman ako na'y. Gapot adi ka nagsarteng. Aging gap na pagpudno ni Novi. Ulit agtiyagkid daw iti pamakuan mo. Ay, ayatan ka unay. Janice. Janice, iha. Naimbang nga orasyon, ma'am. Si kama diha. Mama ko namlata ka di kanya kon. Mama. Agyaman na tadi ka nagsarteng. Aging gaan na pagpudnom ni Novi. Kinapudno na kayat kay din nga awakan. Ngam kanayon nakalapdan ni Rafi. Mama. Amom, iha. Kanayon ti ipapan mi iti probinsya. Adda kami laang iti asideg ti kantin apang panganam. Tunggal lunch break yu. Iti eskwelaan apang isursurwam. Anya? Huwan, iha. Iso ngamin ti kayat ni Rafi. Buy-buyaan na ka iti adayo. Aging ka makaawit ka. Jakman amo, no apay nga inlimad na kan katisakit na kansar.
Day tamat nga ron tijak maawatan, mama. Nasaksakit pa'y ket di nga amang ti panangilimad na kanyak. Ngam tinaamuak ti sakit na. Ala, bayamon iha. Tinapatag ita, naamwamon. Kat makapagdan na kayo pa, sakbay nga ipulag na tibulod na abiyag. Mapagsisilpukon ti amin, mama. Ado dagiti maibalbalikas na, akas lang pakpakada. Ngam di akon pinagan ano. Ngamin, ti amok kat pudno nga agpa-Amerika. Kan isugayam adi na kayat nga itulod ko iti airport. Huwan iha, nagpakadakan ka ako na nga agflighten. Isumat ti umuna nga aldaw ti panagkim mo na. Kunapay ket di ti doktor na idi. Akat amangan no talulangan abulan ti ibayag na. Ngam kunakmat. Ti Diyos laeng ti makaikadeng no kaano nga isublina ti bulod na abiyag. Nagkarkarara ka. Asapay kumatapatid dugan na pa iti biyag ni Rafi. Kat mamati ak aplano na amin daytoy. Nang runa ti panagkita yumanan iti anak ko. No kasta, awanan tinamnama amaagasan pa ni Rafi, anak kao. Awanan tatang. Sigon iti doktor na. Amang ano dinan maabot pa iti makatawan. Ay na, kasimat nga rod ni Rafi no kasta. Ay, unay mo ilakid din, tigas-gas at tinubyaw manakaw. Uwan nga ron tatang. Agfailak pa lang itilif ko. Bantayak pa lang ni Rafi iti ospital, tatang. Ay, kawan na. Ay, kung naalaki din no ada iti Amerika nga gadadal. Hanggang gayam, inlimod na ti kaadat sakit na kanser. Kat nataningan pa'y gayam ang tibiyag na. Tatang, No imbaga na kumaadagos ti maipapan iti sakit na. Di saan kayo kuman anarigatan nga agpadpada. Hanggang inlimod na matkeng ka. Hanggang sa bagay. Adamot kit di punto na. Iti kunana adi na kayat amasaktan ka. Anya nga ingarod. Kat napasama kain. Adda dita na nakaw. tatang. Isungawan mabalintayaw. No de ti mga klon iti kinapunaw. Pagyamanan tay paikit day. Tanamuan tayo ti kasjay akasasaad na. Sakbay ti ipupusay na. Janice. Rafi, adda ka di ba ba? Laglagi pa mo kuma. Aka na yun. Ayatan ka unay-unay. Sika lang, ti babae, ti biyag ko. Sika, ti umuna. Kan mauding ayat ko. Ay, ayatan ka mo't unay-unay, Rafi. Pakawanan na kadagiti nagkurkurangan. Kan nagpasulakan ka. Awan ti rumbang. Ngay kitawam. Iti pamakawan. Ngamin. Siyak tinagilimad kang ka. Kat ulit ka manan. Ti dumawat. Iti pamakawan mo. Gustuhan. Napakawan ka na, Rafi. Di man pilitan pa iti ang sawa. Iti kasta. Di kan marikatan. Di kan tanag. Adaak lang iti sibay mo. Di kan to panahon. Ikarit kay tagan ka. Giyaman ako.
Makalawasan tinapalabas, manipod na itabon day dirapay. Anya nga iti planom itaanak kaw. Ituloy ko tiyaga bro, tata. Sigurado ka iti day tapangedeng mau. Wan, tata. Panagkunakat nalaklaka ak ang makalipat no umadayo ak. Adaken ka day ta. Basta kanayon mo alaglagi pan, dagiti bilbilin may kaninanang mau. Kanayon ka kung mga agkararag iti Diyos. Dawatam ti panarabay na iti anyaman nga aramidam anak kaw. Wan, tata. Ket agyaman ak unay iti kanayon apan ang palagipyo kanya. Pamrayaklatan ti agsangsangit, nukas jay amalagip ko ti kinalailo, day di Rafi. Kasla kayat ko apagbabawyan, ti jak panangyam ammo adagos kenkwana, kadagiti dadakkel ken kakabsat ko. Kasla pagbabawyak ti panangilimad ko iti relasyon mi. No siguro ta saan mi nga inlimad ti amin, mas adadupay kumadagiti lagip nga inbati na. Ad-adupay kumati oras a nagkadwa kami. Aging gaita kat kasladyak pay laeng maawatan, nuapay nga inlimad ni Rafi kanyak ti sakit na a cancer. Kasla nasaksakit pay kit di ti panangilimad na, ngam iti naamwak nga addantaning ti biag na. Agtalo tawenan tinapalabas manipod pimusay day di Rafi, nga magtaltali na adlata dagiti lagip na iti puso kan kaunggak. Panagriknak kat kanayon latta ti kaaddana iti sibay ko. Gaputa kayat ko ti makalipat iti saem a nagdalanak, intuloy ko ti nagabroad, iso nga addaak ita ditoy Thailand. Kat agingga ita, balasang akpay laeng. Nagkariak iti tanem day di Rafi, nga isulaeng ti lalaki nga ayaten ken ipateg ko. Ngem numan bilang makasarak ak iti lalaki amang sukat kenkwana ditoy pusok, patsek a maawatan nak. Panawan tulaangan ti makaibaga, noan niya ti agururay agasat kanyak. Dahiti man ti padas ko ajak tupulos malipatan, kat pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa, ken nang yornos, para iti panakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Janice. Ken ka pagayam, Janice. Tunggal may sakada tayo kat ada na ituding agasat tayo. Awan mabalin tayo, no dumteng ti inkeddang ti Diyos apan ang isubli tayo iti bulod tayo abiyag. Mamatiak nga iti likudan ti saem a naglabasan ti relasyon nyo iti day ti Rafi, kat adan to napinpintas a relasyon a dumteng iti biyag mo. Luktam nga rod ti pusom tapno agayat manen. Alakastan pagayam Janice, kat pagyamanak unay, tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Naimbag ngal daw kan rabii kada kayo amin, kakabsat. Anyaman nga oras kan lugar ti ayan nyo, sapay kumata adda kayo iti nasaya at akasasaad, kabayatan ti ingkay panagdengdengeg. Iti daytoy agundaway may samanan asurat ti intay ibasa ditoy programa tayo alagip ti napalabas. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Julie, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, agpada kami nga agtawan iti 25 idi nagkalaysa kami kani Bert. Dagiti dadakkel mi ti nakakaammo a nagtulag para iti panag-asawa mi. Naannayas mo tinagbalin a relasyon mi
kas agasawa, iti lasod ti 10 atawan a panagdan nami. Naadaan kami met iti 2 nga anak. May sa pulis ti asawak, idinto ta may saak met a midwife. Adda dagiti gundaway nga agapa kami, nga minton madamdama mayat manen. Sakbay ang mapan ag duty, itulod nakpay iti klinik a pagtrab-trabahwak. Kasta a kanayon tinagbalin a rutin mi iti manu atawan a panagdan nami. Agingga a nag-college ti inauna nga anak mi. Katapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti ag salaysay. Julie, ayan tayo uniform ko. Napalancham ka din? Wan, nalpasan. Kitaom dita kabinet. Nakahangar. Tay pagdigos ko, naipapudutan? Wan, itay pa'y ngagburburak. Ingkay balisan ititimba. Tagpapudo takmatan itidigos ko. Tani aldawan. Nilarang ay, nakadigosan. Nalpasan agsuksukatan. Ni Jimboy, napanan? Wan, itay pa'y asinundo ti tricycle a service da. Makilugan akmatan kan ka. Taidagastak ija ili. Nilara, anya oras ti klase na. Agbasto ka din? Kat ilugan mo iso pa'y di pamasahin na. Agawan yung orte gunay. Agsagana kayon. Agdigo sa klatbiit. Itay pa'y nga adda text iti cellphone ni Bert. Kita man. Ni, awan mo't nakasave anagan. Number lang mat. Hello, Sir Bert. Sa dinungay ti pagkitaan ta inton madamdama. Ni, adamanan. Sa bali mat anambal. Urayan ka inton lunch break me. Na, Julie, ayan tayo tuwalya nga ipapaalaki ka. aywan, mabit lang. Umayan. I-delete ko dagito at text messages. Itikas na. Di na maamon abinasak. Ay tuwalya ko na. Unay batay, aldawan. Wan, umayan. Nakaturturog ako. Jakmat lamang abakon. Buenas. Oray siya nga mare, jak matlag hitson. Adto'y titayak. Isakripisyo kunti kakaiso na alimagasot ko. No jak pa'y lamang abak, agawid akon. Ay parehas ta mare. Last money da ito yan. Mga among ditan. Last money, neighbor laws. Ay, disturbo mo't dayto yan tatumanex. Ni Bert tinag-text. Apay, ayan mo. Awan tao dito'y balay. Awan pa'y naluto amakan. Adda ka manen ditas sugalan. Ay, naglukon. Ag alas 12 mat gaya man itirabi eh. Ay, replyak pa'y. Wan, agawi dak damdama. Oh mare, piduto mo na. Aywan, pidutak day tamare. Oops. Oh, sapaw. Sapaw pa'y ijay. Oops. Tungin! Ayos! Sa wakas, mare, nag-hits kan. Wan nga rod, mare. Sige, taya-taya manan. Taya. Julie, Oh, ada ka di pa'y nabati nga uging? dak mo Adda pa'y siguro, kitaom iji likod. Ingka man kitain. Isaganam tamang itunok iti karni. Agluto ak iti dinardaraan. Iso ti pangaldawan tayo. Inton malumton aday ta dinardaraan. Nagdengdengak, nagprito ak iti bangus. Sako sinagpawan iti rabong. Dayjayan ti pangaldawan tayo. Uy, naghimasan nga Ay, inton bigat nga rodan. Sa agluto iti dinardaraan. Agduty ak ngamin kat inton rabi eh. Anya, kadno kaaw-awid mo lang.
Ita, ag-duty ka manan. Katuan, nakisinukat ngamin ti karilyebok kumaita. Iswasyak pala ti ag-duty. Isunan tumot inton bigat. Kasta ya. Wen. Ala, isaganam gayam tayo uniform ko. Plancha manalay nga. Ihanger mo, ta itugot ko di opisina. Na, sa dino ka din tay klinik ni Dr. Marsan dito eh. Awan mo't tan. Nabalbaliwan mo't ngaminan. Ah, dito'y idikan. Awan mo't tan ti klinik dito eh. Kaslamot lads dag ito eh. Ay naglokon. Ah, dayay. Agdagad iti abanda. Agdamagak man. Ah. Ha. Ni Bert samat dayay. Wan. Ni Bert nga agpaiso. Ang agdamat salsal labayan na babae. Naglokon. Na. Inagkan na pa'y itibibig. Dagiti awanan bain. Naglugandan iti kotse. Isugayam ti ibagbaga na nga ag-duty. Ti awanan bain alalaki. Makaawid kan tulaang ijay balaybay. Makaawid kan tulaang kunakmanan. Oy, Mari Julie, ada ibagakin ka ang di ka agong ungot awan. Ha? Anya day tamare. Nakita ka no nilakay ko nilakay mo. Adda ka no chicks na. Anya? Wen, nilakay ko nga mintigard iti papapananda a hotel. Kat napintas ka no kan kaubingan pa iti chicks na. Ay namare, bayam. Uray agrenak iti ragsak iti sidong ti babae na. Ha? Anya kumangay. Awan na sakit abakrang ko. Makaamumutan iti biyag na. Ha? Di ka kadi agungat, Mare? Bayam nga aramiden na ti kayat na. Awan na sakit abakrang ko kunakmanen. Ay, sabali ka mata, Mare. Naiduma ka talaga. Nudad dumalaang ang mga no nagwala-waladan. Ay na, anya ko maaga po nga agwala-wala. Apay, isulaang ayat ti addakarbengan na amang loko. Ha? Saan asyak ti luklukwan na? Kabailakmat. Ha? Anya ti kahit mo asawan, Mare? Julie, ayan tayo sapatos ko ngay. Aguray biit, tapon punasak. Medyas ko ngay. Awan mo't na isagana dito eh. Adto'y ti sapatos mo. Adto'y ti medyas mo. Apay, di ka sumrak iji klinik? Saan ko adyuti ita? Mapanak tulaangan agbakuna iji barangay hall. Ngam madamdaman ton, taglinisak pa'y dito balay. Ayan tayo perfume ko. Apay ngawan dito eh. Ay na, usaraman mo't tamatamboy. Day taman ni o, mulmulagatan na ka. Ay, wen gayam. Mangikabil ka man, iti extra t-shirt, kan extra brief ko di tabag ko. Ikamutan iti shampoo kon sabon, ha? Wan, adan, nang ikabil akon. Ingkabil kon, itilugan mo. Nay, si kamot, Mare. Itaman pa'y adim bagas ka dito'y balay? Wan mare, kuyugan nakman. Ha? Sa dino? Intaman agpalpaliw, tapno maikat ti dudukot ko. Ah? Sa dino nga iti papananta, Mare? Mapantaman mat ijay ayan ti silaw-silaw ama ko na. Kayat ko nga i-relax ti panunot ko. Uray iti apagbiit lang akan nito. Ay, uwa na. Mabait lang nga ro tagrubatak. Agkulerete akman mat baset tapno presentable. Alaala, agawa am nga rod amare. Ay. Saan samot tayo narumbang ti madamdamag ko, July? Ah? Anya amadamdamag yo, tatang. At anang idanon kanya nga da kanukalukuan nga aramidam. Ay natatang, chismis man daytan. Anya ngay kumati kalukwan nga aramidak. Di ka agararame di ti pakaipabay ng ti pamilya tayo, ha? Tatang, nalinis ti konsensya.
awan madingar aramidak. Iparangyo kanyak tinangidanon kada kayo, takasaritak itinalapat. Di ka kamali kunak manan. Itapahay abumakbakit kan sa kaagaramid iti kasta. Jay dungdungwin nyo amanugang nyo ti kasarita yo tatang. Taiso tinabatad nga agar aramid iti kalukwan. Ha? No kabailan na, ha? Di kabailakmat. Apay, isulaeng ayat ti adda karbangan na. Saan man nakasta ti panagrasrason mo, kas kalasaan adi adal. Kenlaglagi pa ababae ka. Sika ti lugay no kas kasanaw. Iso nga agparbeng ka kuma, ha? Ay, apay ngagsipat ka ngay. Agyaman ka ta si patlaeng. Asino ti lalakim? Agpudno ka. Katsi ka, asino mat ti babaim. Sumungbat ka pa ilang. Di mo isublikan nyak ti salsalod sudokan ka. Apay, ti kunam agsangitag. Ti kunam agparinto mga iti sangwanam ngagpakpakasi. Tapno sinaam dagiti babaim. Saan? Nita! Sige! Oh. This one nakpay maminsan, taag sinatan! Natangsit ka. Abay, asino ti itang tangsit mo, ha? Sika tinatangsit! Apay ti kunam, si kalaang ti kabailan na ti agbabae? Ha? No kabailam, kabailakmat. Di nakman ikasta-kasta, bait? Sa anak amabutangkan ka! Sa dino pa'y itaan ti pagbirbirukan nyo kanilara. Ay nagtalawan ka po iti panagapay yung agasawa. Apay, di yun napanunot dagiti ubeng ang maapektaran kadagiti aramitan yaw. Tata, Awagan wano tiksam. Ay wam tapno agawidan. adda ka no iti balay ti gayem na, tatang. Anyan ti kastagaramid yu Julay. Itapay tadadakkelan dagiti anak yaw. Sakay agaramid iti kasta. Jay manugang nyo ti bagbagaan nyo, tatang. Ay, Iso ti aking gapwanan amin dagitoy. Kinapudno na. Awan mat mariknak apamatag manipod kan ko anak. Makunalaang mat nga agasawa kami gapo iti papel. Gapo kada kayo anaganak ni. Agasawa kami gapo kadagiti anak ni. Ngem awan mat ayat iti nagbaitan ni. aniya. Da kayo mat laang ti aking kayat iti panagkalay sami. Da kayo laang mat ti akin nakam iti panagasawa mi. Julay. Puno mat, saan ka di? Apay, di yu ayamadlaw manipod nagasawa kami. Inaramid naklaang mat akatulong. Saan kat nga asawa? Isong awan na sakit abakrang ko, uray agbabae. Aramiden na ti kay kayat na, taaramidak mat ti kay kayat ko. Nalpas ti saritaan, tatang. Ingka man sukunan di anak mo. Adda kano iti balay ti nobyo na. Anya, nakadamagaman. Basta da nang idanon kanyak. Saan na nasken pa amamuan mo asina. Ingkakit kita ti anak mo. Magawaam. Taamangan no insuko ng tibataan. Awanan. Kat, mapanta. Usaran ta tilugan. Itulod na. Itikas na. Mabibiit. Saanan? Nag-tricycle kan. Amang ano mapaltugak pa iti ulo ti awanan bayin alalaki. Na sumurutakan ka. Ala, ingkan! Ay na anak ko. Anya ka din day tangar aramidem ha. O ay kayo mat mami. O ay nga ibagbagam. Kita man, nakaad-ado ti chikinini di tatingad mo. Chikinini laang mat. Anya, laang kun kulamkit din. Agpudno ka man lara. Adda ka din napasamak kada kayo iti dayjay alalaki. Hay, o ay kayo at talaga. Anya ngay kumati mapasamak kada kami. Para chikininilaan, nagadun asa uyo. Overacting kayo mat. Lara, apayakas na maten ti panagsungsungbat mo kanyak. Di nakmaten am mo arespetuan nga inam.
No kaya't yu ti marispeto, di agparispeto kayo. Anya ngay, insu ko mun ti bataan? Anya kumangay. Apay nga apektado kayo, no kastaman bilang. Anay ko. Apay nga agsipat kayo ngay. Di nagsumba-sumbatan akasta! Si Kalara, naim... Sige! Idano nyo! Saan lang alayat-layat ikas tayo? Idano nyo! Natangsit ka na. Huston, boy! Di mo palaluan ti anak mo. Pangaasim. Nagpadaan nyo nga gina. Gatal kayo kitya, salpag kayo! Kastamat ken ka, daddy. Apay, asino ti pagtangtangsit mo, ha? Lara, Huston, di kan sumungbat pa'y. Pangaasim anak ko. Ala, umunag kan iti sila. No ang sao kayo, kasla kay lakalinisan. Ngam kinapudno na, rinukar mat ti kaong ganyo. Agaw ka, Julie, tamangan tayo. Juan, Anya kukuha nyo ngay. Mga na. Apay, adi kayo nagarmusar, sakbay asumrek kayo iti pagadalan. Jack mabisin, mga anak ton idi kantin. Mami, tay kwartak ngay. awan kwartak. Ni dadim ti pagdawatam. Daddy! Pangalakay. Ket no inikan kamat idikalman. Inalampay ti 3,000 iti wallet ko. Ikamon anilara. 3,000 asasawamat. Ket no 2,000 laang tinalak. Oh, madlagay yan. Di ada kwartam. Ikamon nilara. Anya ngay, maladaw akon iti klaset. Kwarta akon mami. Ala, ikamon. Lara apok. Daytoy ket palagiplang ken kawan. Lolo, Nuan niya kumadag iti makit-kitam asaan na nasayhaat kadag iti dadakkel mo. Di mo kumararamidan. Ngimkit day agaramid kay tinasayhaat. Iti kasta awan pakasarsaritaan ti pamilya tayaw. awan mat maging araramidak, Lolo. Damami kan daddy ti bagbagaan nyo iti kasta. Isungarod nga ibagbagak ken kaapok. Saan ko manatangken ti ulom? Saan na nasayat ti agrebelde? Ngamin, sikat ti agtinagan nakakaase apok. Di adal nga agpaiso dagiti dadakkel ko. Ngam saan mat amay ibagay kadakwada? Ngamin, nagalas mat ti ugali da. Saan da pagwadan anaganak? Isungarod ako nakadi mo tultuladen. Agsingsing put kakit day. Igaid mo ti agad apok. Iti kasta, adan tumat may panakkel mo inton makiasawa kan. Lolo, Balasang kan apok. Adakan iti husto atawag. Isungag parbeng ka kuma. Saan a solusyon iti parikot ti panagaramid iti may sapay a parikot. Dayta ti mulam di ta panunot mo. Day. Ay, July! Agurigor kan sabay. Ha? Pagpunaan nyo matatang. Kinusabado ita. Awan mo't ni Bert na nakajutay. Ita mampaya di karumwar. Ada ka mo dito'y nga karkarait. Isua nakunak nga gurigor kan sa. Ha? Ni tatang mat. Saan man? No kanayon mat ita nga gregreg dagiti bulbulong ti mangga. Karaidak tasakon tupuran. Iti kasta nalinis akitaan to'y paraangan. Ay, imbag man, tasan ka manin anapan nakisugal. Uno, awanan ti isugal mo. Ah? Ay kwa. Saan tatang? Ado pa'y ngamin ti aramidak. Aglabaak pa'y inton madamdama. Ado tinaurnong amureng mi. Kasta agtalinad ka lang dito'y balayo no awan trabaho. Saan kat nga ijay din sugalan, wano pagiinuman ti papapanam. Kasla saan ka adi adal at tao, kan pimababayan ka pa'y mengarod anak kau. Tatang. Sika ti agrabyado no bilang laeng.
Sika ti saritaan dagiti tattao. Sika ti babae. Iso arumbang nalaeng agparbeng ka. Uray agbababae ti asawam. San arumbang agibalas ka. Ati kaya ko asawan ket aglalaki kamat. Tiaramidam ket kasaritam ti asawam iti nasayaat. Urnusen niya uno anyaman ti diyo nagkinaawatan. Saan akastang agpinatangken kay kideng. Give and take ti kasapulan tapno agtalinaed ti naurnos a pamilya. Miss F, nadlaw mo mat siguro nga awan ti kinalailo iti nagbaetan mi kani Bert. Kasla babaonen ti pamayan na kanyak. No aga pa kami, awan ti agtagtagari. Mangamong ditan no sino ti umuna nga agsao. Inton kwan, mayat kami manen nga awan man laeng nangibaga iti sorry, wenno pasensya. Ti ammo dagiti tattao kat nasayaat kami, ngamin isu ti makitkita da. Ngem kinapudno na awan ornos iti uneg ti pamilyami. Banag nga apapalak kadagiti kukumarik. Nalailo da, naragsak ti pamilyada. Aging gaita kat kasjay paylaeng ti sitwasyon mi nga agasawa. Dandanin agadwar iti kolehyo ti inauna nga anak mi, kat adamatan iti umuna atukad ti kolehyo ti inaudi. Pasensya kalakuman iti kinagulo to'y surat ko. Kat pagyamanak unay ti anos mo anang yornos para iti pannakaidrama na. To'y pagayam mo, Julie. Ken ka pagayam, Julie. Naidumdumamat nga agpaiso daytoy pakasaritaan ti biag mo pagayam ko. Adda dagiti asawa nga aglallalaki ket kastaunay ti unget dagiti asawa da. Agwalawala da, agsangit-sangit da. Tumukmo sa dilangit ti gura da ket maaramid da payan ti agilunlunod. Ngem sika ket saan? Nakarelax ka laeng. Kaslaawan anyaman na ti panagbabae nila kay mo. Imbis nga apaam ti asawam, saan ta binaybayam? Ket nagaramid kamet iti wagas tapno ipakitam akabaalam met nga aramiden ti aramiden na. Banag abiddot. Ngamin, dagiti anak yo tinagsagrap kadagiti madi nga aramid yo. Ken maysa, talaga asika ti lugi, ngamin, babae ka. Saan apakaidayawan ti panaglalaki, wenno panagbabae ti maysa a tao. Dakkalabasol iti Diyos dayta, ken iti sinapataan nyo akaring-kari, idi nagkalaysa kayo. Panagkunak ket kurang kayo laeng siguro iti komunikasyon. Naruam kayo ngaminan iti kasta a sitwasyon nyo, isu akastameten akanayon. Maalamet dayta iti nasaya at apan nakisarita. Agsarita kayo ket agparinyo kayo kadagiti vowsyo. Lagi penyo dagiti sapatakan karing-kariyo, idi nagkalaysa kayo. Iti kasta, maisubli ti sigod ti kinaragsak ti panagdenayo nga agasawa. Alakastan pagayam Julie, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo manan amin nga awan ti malabsan. Ket jak tumauma nga agyaman, gapu iti ingkay panang tartarabay, dito'y programa tayo. Pagyamanak unay ti oras nga ititidyo, tapno agdengeg kadagiti drama nga iap-upload tayo. Ti pakasaritaan nga inta drama ita, ket nagapu kani pagayam tayo, Arubi, Manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, day di lolo kan lolak iti tinaasam nga agdengeg kadagiti drama iti radyo. Nang runa no kasjay amapan kami iti uma wenno garden.
Iso nga inyub ubing kumot tinagdengdengeg kadagiti drama. Ket pakaragsakak unay, ngamin addan ita dito YouTube dagiti paboritok idi a drama. Kidawak nga ilinged na kumalatan itinagan arubi. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay tinagbalin apadas ko iti biyag. Siyak ti inauna kada kami atallo nga agkakabsat. Idi nagasawa dananang kantatang nagawid da kano iti lugar da iti La Union. Ngam gaputa nasapamat nga insubli ti amami ti bulod na abiyag, nagsubli kami nga ro dito'y Benguet. Nagdesisyon ti inami amapan agtrabaho iti balasiw taaw, tapno ada busbusan mi kabayatan ti panagadal mi. Ngam jakon pinalpas ti panagadal ko, gaputasin madutak nga agiskwela, ket kinay kayat kon tinagtrabaho. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Kaawit talang, Beshi. Ang nakapalas ka manan iti kasta unay. Papanam. Opening ti acoustic bar ti ikit ko ita. Inawagan nak amapan agkanta. Isupay di itad na atangdan ko iti talo nga oras apan nagkanta. Ay, unay kan. Kalkalpas lati trabaho tayo jay moal. Apay, di ka pa'y nabanog. Nakainanaak itayan best. Sayang mo day no palos pusa. Isupay no adamang tad ititip. Ay na, nulabsam ti agsarita. Kasla mo lima ti anak mo napakpakanam iti kasta kinagagit mo. Ay na, kinapod no na beshi. Kayat ko ti agurnong. Iti kasta, adda busbusak amang ipasyar kada lolo kan lola dito'y bagyo. Kayat ko ida pa kanin itinginginaan a restaurant. Ay, wow! Go, Beshi! I will support you. Ikaw na ang panganay na apo. Wala. Sige, panawan kan dito'y. Uray di mon i-double naktiri daw. Itikas na, saan ka ama disturbo inton sumang pata. Ray! Apo! Ray! Apay ka di, Lola? O may kamanbit dito, oy, apo. Aday baga. Anya day jay, Lola? I-text mo man ni manang mo. Damagam no kaano ti awid na. Awan mo't ngamin ti load ko, Lola. Adto'y apo. Umanay ka din ti 15 pesos a paglod mo. Ay, well, Lola. Ado day ta na. Jay naka-unload ti ilod ko. Tapno dapay pang tawag na kan pang text. Ay, anya nga ti i-text ko ni Manang Ruby. Damagam maano kaano ti panagawid na. Ibagam tagumatang iti kape. Naibos nga minin ti ginatang na idinaudi ang nagawid. Ibagam tajay barako ti alaan na wan. Well, Lola. Iso ti i-text ko ni Manang. Sige apo. Ibagam tanuad na nawadwad a kwartana. Uray mga lantumatlaangan iti biskwit. Wano uray kumporme a klase ti tinapay. Kaano kay kanaw ti awid ni Robay? Saan kan upay ang makaawid lakay? Adda ka no ngamin pag natibos na. Ket ni Rubila ang titalkan na ichay mol apag-obraan na. Kastaya. Wen, Masaya nga nakiti panagadal ni Robay. Kinay kayat nan tinagtrabaho ngam ti agiskwela. ay, wen nga rod lakay. Hanggang may ngay nga rod. Isumot siguro tinay tuding agasat jay apo ko ta. Una, isumot ti pinili na. Isu ti kinayat na. Isu nga raw ti makuna gasat na. Gasat na ti sana makaiskwela ta kinay kayat na matintag trabaho. Makatultulong matkit di kadagiti masapsapul dito'y balay. Kan mangmangtad mat iti allowance dagiti adina. Sa bagay matkit di Ang may masaya nga nagatalaga. No nag-iskwela ko may sa kumaitan a maestra. Wano nurse.
Saan kita kahiralaang iti may sa amul iti bagyaw? Hello, manang. Kano ka kanong agawid? Ururayan na kadalola kan lolo. Kaya't ko unay ti agawid, ading ko. Ngam adamot trabaho. Ibagam kadakwada ta agawid akto inton makaalak iti bakasyon ko. Wan? Kasano nga iti pagpagatang ni Lola? Ipawit kunton iti biyahe nga agawid di ta inton bigat. Inagan kunton kan ka, tasi kanton ti mapan mang sabat. Sige nga rod, manang. Mangipawitak tumit laangan ti alawan siyo kini Raisa. Kastamot tundalolo kan lola. Isupay nga igatang da iti daduma pa'y akasapulan di tabalay, no agudong da ijay ili. Sige nga rod, manang. Kaya tagyaman ak unay, Agan-anad ka nga rod dita. Sapay kumata makaala ka adagos iti bakasyon mo. Tapno makaawid ka met. Urahin da ka ngamin na talaga dalula kan lolo. Sang kadamag da ka. Wan, agpakada ak iti boss ko inton agsubli, ading ko. Ay na, agawid ka nun ni Ruby inton bigat lakay. Kastaya. Kahit nasayaat no kasta bakit. Umay nataka no sukunan. Sukunan. Apay ka naw. Ipasyar nataka no ijay bagyaw. Bag no manusan natin mangkibkibin iti bakit kan lakay. Kahit apay, agpakibin ka ngamin ay kat no napigsa tapay matamag na. Kabailan tapay ti mapanagpasyar lakay. Sa bagay, nabayag mo na panawan. Hindi na udya nagpasyarak iti bagyaw. Imbag ta nalagip di aputa ti panangikuyog na kadata iti syudad. Isuka no ti regalo na ka, iti umadanin a panagkasangay mahulakay. Ayun. Intun umay alawas ti kasangay ka. Isa ganang marod ti usarak abadaw. Kan jacket ka. Tanalame ni di bagyaw. Wan, isa ganak inton madamdamalakay. Imbaglaeng tananakam ni Rubeng apo ko ta. Wan uray saan anak adal. Adamat permanente at trabaho na. Nanakam nga ubing. Amuna ti tumulong kadagiti masapsapol dito'y balay. Ay, una yun, ti kastoyan na pasamak mo, lakay. Apay, ngayon bati na kami matan, lolo. Apay, di mo matan inuray ti panagawid ko. Rubia po. Lola, kinapudno na po. Dalaws tiragsak na idi kalman. Idi imbagam nga agawid ka itangal daw. Kung nabasa pa maturog, iti kasta, masapa mo't nga agring. Kat makaparti tinitiba mano. Nga isunto ti pangaldawan tayo inton sumangpot ka. Hanggang muna yan, takasto'y matan tinapasama. Saan mat gaya man ngagangagas, idiriri nga kitayag sapa. Sorry, lolo. Sorry talaga. Sorry no itakla nga nakawin. Sorry no dinak na oray ang nagawid. Idi si bibiyag kayo pa. Rubia po. Nagdagsan ti barokong ko, lola. Agbabawi akman. Ngam naladawan ti amin. Sapay kumatamawatan nak ni lolo. No apay adyak nagawawit kadagiti napalpalabas nga aldaw. Padya kamawatan na ka, Rubia po. Ngamuray no kasta.
Agyan daw kalata iti pamakawan kan ko na. Iti kasta malaganan magtirik na. Kaano nga iti panagsubliyo iti Hong Kong, mami? Saan akon nga agsubli di abroad? No kasta, ag for good kayon, mami. Una, bakit ni Lula yaw iso ang masapul nga adda mga sikasukin kwa na dito'y balay. Saan ka mat anam namaan ta damat nga rod trabaho? Mami, No kumata nag-eskwela ka, di professional ka mat kumaitan. Matulungan nak kumamat amang paadal ka dagiti duwapay nga addem. pasensya kayon, mami. Ngam talaga ngamin ajak mayulo iti ti agadal. Sayang laang ti kwarta busbusak. Nadyak mat laang makagraduar. Sana bale, tauray jak na kaadal. Makatulong ak matlata iti pang allowance daray ken Raisa. Sa bagay katanyangay. Anusan da kami nga rod at tulungan anak ko. Nang runa ita, ta saan ako nga agsubli di abroad. Wen, mami, awan rumbang apagdanagan nyo. Sa anak matkat anaimot. Basta lakit di adda anak, mangtedak, mami. Hello, sa dino nga iti pangdagasan miking ka anak ko. Ay, pasensya kayon, mami. Ngam sa anak ama ko umay iti reunion tayo. Anya? Apay ngay. Kunak man no kunam nga umay ka. Namnamaan ni Lulam ti susurot mo kada kami. Dakkal ariyon yun day iti side ni Lulam. Naskan nga umay ka. Ti kasta, mumot, dagiti kakabagyan tayo. Kaya't ko unay ti sumurot, mami. Ngam di nakmat pinalubusan ti bus ko. Holiday ngamin ita. Kat ado ti tao dito'y mall. Kasapulan na ti ado a taong agbantay dito'y pwesto. Kasta aya. Wen, mami, sana bale, mangtedak iti usarin nyo amapan iti reunion. Ken mangtedak matan iti itudyo a contribution tayo. Ay kat si ka nga rod anak ko. Pagyamanan mi unay no adaytad mo abusbusan mi amapan makireunion. Apa hindi ka agawid ita man, Saan? Si kapay laang ti agawid. Kas makita mat. Busy ak amang your ornos kadagiti istak ko abadbado. Ag-overtime akpay para iti panag-inventory. Di ka nga rod umay ti kasardaman ng Juan inton bigat? Ay, nubigat ka din day, Jay. Katuan man, Ay, sayang Lugi ak manan nga ruden. Ano kas na? Siyak tuman laangan ti awan ijay. Workaholic kang tumot ngamin mana. Kita man, bumakbagat ka na balasang. Ha? Ha? Kasta gaya ma. Kaya't mon samat nga awan allowance mo iti makadomingo, Angaw ko lang day jay manang. Si Kamit. Angam adakan ka, no serious wam. Ay na, nakaado ka man ako na konre. At iti kwartam, allowance mo day ta iti makalawas, ha? Day tuy matiitod mo kinirais na. Ibagam tumat kan kwan agumatang iti regalo. Isuntun ti itadyo kini Joan inton bigat. Agpalingki kayon tumatan. Gumatang kayo kadag iti masapsapol iti balay. Igatangan nyo ni Lola iti kapina. Kan iyalaan nyo iti prutas. Wan? Win manang. Hello manang. Birthday ni Lola itong Domingo. Kaya't kid-kid dawon na ti panagawid mo. Wan nga rod. Nalagip ko ti birthday na idinakitak ti kalendaryo. Iso na lang ta Domingo mo't dayjay. Sigurado nga ado ti customer mi iti dayjay nga aldaw. No kasta, di ka manin nagawid? Saan talaga? Uray agpakadaak. Sigurado adinak tumat lang ang palubusan ti boss ko.
Umawag ak tulatan inton Domingo. Namaan ni Lola ti panagawid mo, manang. Sana bale, tamang tedak to iti igatang yu iti pansit ken pancake na. Ibagam to day taken kwa na, ading. Sikat ti maka mo, manang. Wen, umawag ak tulaangan iti agsapa. Sakbay ama panak ag trabaho. Ay, bes. Itay ka pa makumikom dita. Di mo man unay ti agpakabisi. Ah? Saan mo't best? I-check ko lang ang tilistaan. No asino ti kangatuan iti sales itabulan. Ay, asino ngay? Asino pa'y kuma? Disi ka? We, di nga. Yung totoo, bes. Win ko naklang arudin. Ay, wow! Congrats myself ang aron. Kat, saan ang dinner natin later? Agasam. Day takot ti kay-kayat ko kan ka best. Of course, i-celebrate natin yan, bes. Dinner tayo. Then, agwine. Tapos, uwi na. Ganun. Areglado, Beshi. Go ako dyan. Okay, agsubli pa iti pwesto ka. Ang mga nood naman ang gumatang kadag iti lakok. Isupay ang mainayon iti points ko. Apay, agan ano ka? Naliday ka, mat. One best. Natay ka no ti may isang ulitag ko. First cousin da mami. Ay, ala. Ay, condolence, abes. Kaya't ko ti agawid. Angam saan mat nga reply ni boss. Aw-awagak pa'y ngam di na mat sungbatan. Ay na, ang mga no makumikom. Urayam, pacheck nga reply mo't lang dayjay. Ay nakabisado ko ni bossing. No i-text ko may papan kadagiti stock ken collection dito yung pwesto. Ag-reply adagos. Umawag pa'y ngam no pa nagpapakada. Awanan, di nan masangot ag-reply. Ay na, talaga kas talaga iti business-minded, des. Business ti ada iti panunot da. No may papan kadagiti concerns ti empleyado da. Ay, was na sila pakialam. Wan nga rod, bes. Manyangay, talaga kasta. Ken, mahal din naman natin yung work natin dito, di ba? Kaya anos-anos na lang din, girl. That's life. No kumata nag-eskwela tayo, nalabit ang mga opisina tayo mat ita. Ang saan mat? Isong agan anos talatan, Masakit ni Lola, manang. Sikat isang kadagulit na. Agawid ka kuma. Anya, apay, agan ano ni Lola? Anya ti sakit na. Gapo siguro iti kinabakit na na. Isokas jay. Adun ti marikrik na na. Kat, ipantayon iti ospital. Isungaro da pag-awidin da ka manang. Tapag tutungtungan tayo ka no. Doon niya tirumbang aramidin tayo. Ngamin, no ipantay ti ospital. Parikot manan no asino ti agbantay kan kwa na. Sige, agander tayo mak iti trabaho. Itikas na, makaabotak pa iti biyahe nga agawid dita. Agawid ak nga agawid ading ko. Sige manang, urayan da kan. Oh, kumusta ka ni grandmother you, Bes? Dayjay, aday ti ospital. Madama atamtamingan dag iti doktor. Nagan ano nga min? Insardeng nakano tinaginom iti maintenance na. Iso aday jay, ngimato ti blood pressure na. Dandan inaatake, bes. Ay, hala. Apay nga tain sardeng na? Naibus ka no ti agas na. Di na mo't imbagbagaan na ibus gaya man. Saan mo't kanun analagip ni mami adinamag. Una yan. Sana balian, saan mo't adelikado ti kasasaad na ita, Bes. Okay ka no mo't ti blood pressure na. Amangan no iyawid damit laang ita. Wano inton bigat. Ay, nasaya to kasta. Ay, asino nga ti kadwana ita yung ospital? Ni mami, kandag iti do ang kapsat ko. Mala, di ka nagdanag, Bes. Tinapatag ita, kat naispalan iti paggad ni Lola. Ray, apok. Apay, Lola? Awag aman ni manang mo, Arubik.
Ipalagip mo kan kwa na nga inton umay alawasan ti anniversary day di lulom. Iti kasta, sapsapaan na tagpakada iti bus na, kat makaawid. Aywan, nagbiityal daw. Makatawan gaya man manipod pimusay ni Lolo. Ay, wan nga rod apo. Agparte kay kadi iti baboy, Lola. Katuan malaksid iti panagluwalo tayaw. Arabidan tayo lata tinainsigudan a kaugalyan tayaw. Amang lagip kadagiti minatay tayaw. Ay, kasjay. Adda lang ro den luwalo. Adda pa'y maparte. Wan apo. Iso nga ibagam kinimanang mawan. Ipalagip mo. Ang mga nalipatan na. Sige, Lola. Awagak ni Manang Ruby. Ay, wow! Talaga nakasaganan dagiti groceries nga yawid mo para iti kasangay ni Mother Dear. One best. Pasalubong kumot kin ni Lola dagiti daduma. Ay na, excited ak nga rodin nga gawin. Mom, kasla italang ang makita ti kinaragsak mo. Isaya best. Oo! Si Maranta ka kaya. Siyempre mo't si kan ati pinalubusan ti boss nga agbakasyon iti talungal daw. Sakit kasangay pa ni mami. Wala. Ay na, uray siyak mo't ano bilang. Diyak may ladawan ti ragsak amariknak no kasta. Nang runa, get together ti pamilya. Ay na, sayang. No kung mamabalin ta sumurotak mo't iti panagawid mo, tamapasyar ko mo't di lugaryo. Win nga rod best. Saan mo't ngamin amabalin nga agabsentado Angam sana bale. Patsyak nga adan tumat lang ang gundaway makapasyar ka ijay lugar mi. Lola! Manang, manipod nagsakit ni Lola. Sikat isang kadagulit na. Lola! Nukas di nga dagkasar. Ag birthday. Reunion. Kan ada matay akabagyan tayo. Tunggal ada okasyon. Sikat isang kadamag na. Kanayo na damagan na. Nungawid ka kano. Nagsakit. Nagdagsan ti barokong ko. Manang, Apay, di mo inuray ti panagawid ko, Lola. Apay. napigsa pa hindi kalman. Nag-iisang pa hindi ko nakagawid ka. Pagamam. Basta matlatan na kusbo iti nagtugawan na itigid ti kaman ha. Hindi bangunan mi. Saan mo talagang angas? Unay matan ti kastoy. Apay, di nagnauray. Apay, Lola. Manang, Pakawanan nak, Lola. Pakawanan nak, no italaga nakaawit nak. Nakaalak ngagpaisoy ti bakasyon ko. Ngambang kay kamatan asin ang patag. kumusta ka, Bes? Agsubli ka din iti trabaho? Pampanunotek nga ron. No agsubli akpay, no agbiro kaklangan iti sabali ang pagtrabaho. Anyat kahit mo asawan? Diyak mo, bes. Aging gait, kat mariribo ka nakpailaan. Itiyan niya. Diyak mo. Basta diyak mo, bes. Ay, haladay ito'y. Diyak nga ron ang muno ay antiparikot ita. Tingat na trabaho, wano siya mismo. Ha? Kasla ak makon konsensya.
Nang runa no titungtungan kat may papan iti pamilya. Anya mo na kitang ibagbagam, bes. Saan ka maawawatan? Tunggal adda ngamin okasyon iti balay kat awanak. Kaya't ko unay ti agawid. Ngam di nakmat nga rod palubusan ti boss tayo. Italaang ama amiris ko ti amin. Uray di na kayat nga agabsenak no talaga akayat ko. Awan mat kat ti maaramidan na. Husto ka, bes. Ken may saan mat abulakbul ti papanam no bilang. Agabsan ka para iti pamilyam. Wan nga rod bes. Nung amin agpakada kat saanan nga reply. Ti amok, di na kayat nga agabsenak. Iso apan agkunak kat addamot laang nagkurangak. Inununak ti trabaho ngam ti pamilyak. Banag apagbabawyak unay. Workaholic ka ngamin, bes. Pudno amay ikam ti pamilya may ti kwarta. Maitad mo ti kasapulan da. Angam dumalatamot, ano adda ka. Mas mahalaga pa rin ang iyong presensya, ganern. Pudno unay date na, bes. Angam, saan pa anala daw ti amin? Mabalin pa asulnitam, dagiti nagkurangam iti pamilyam. Ure awanan da lolo ken lolam. Adamot pa ni mother mo, ken dagiti siblings mo. Bingayam ati oras mo, best. Sana puro trabaho. Tani, di tayo amo, no kaano ti panangipulang tayo iti bulod tayo abiyag. Iso habang andito pa tayo sa earth, ay kat enjoyin natin, ganun. One best. Kat agyaman na kadagitang advice mo. Manipod ita, ikakon iti oras ti pamilyak. Tapno awan to ti pagbabawyak. Duwatawan matan tinapalabas manipod na tay day di lolami. Kat ita, tunggal ada okasyon iji balay, kanayunan ti panagawid ko. Awan ti okasyon apal palabsek. Kanayon kon nga ununaan ti pamilyak sakbay ti trabahok. Inistoryak daytoy ngamin adu dagiti pagbabawyak ket kayat ko nga ibinglay kadagiti padak adumdumngeg. Adu ti panawan asinayang ko gapu iti ayat ko ang makaornong para iti masakbayan. Naamiris ko nga awan serbi ti adu a kwarta no awan mat oras mo iti pamilya. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan ket sapay ko ma ta nakaibati ak iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti anos mo anang yornos para iti panakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Ruby. Ken ka pagayam, Ruby. Pudno unay ti kinunam. Awan serbi ti adu a kwarta no awan mat oras iti pamilya. Adung agpayso ti kwarta. Maitad amin a kasapulan da. Ngem saan nga umdas dayta, ngamin ti pinakaimportante ket ti presensya. No maminsan masulisog tayo ngamin iti silang ti pirak. Kayat tayo nga umado, ngem di tayo matan mapupuotan ti panaglabas ti aldaw. Ado dagiti mamis tayo, ado dagiti mapukaw tayo. Banag apagbababawyan tayon to iti maudi nga aldaw. Patsyak a nakaibati iti adal, to'y pakasaritaam pagayam ko. Kat pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Hello manan kada kayo amin papagayam. Naimbag nga oras kan naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Namnamaan mi ti kaaddayo iti nasaya at akasasaad sa dinuman a lugar ti ayanyo. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita kat manipod kani pagayam tayo nga Romel at taga Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan naklatan itinagan a Romel. May saak met kadagiti mangsubsubaybay kadagiti iap-upload mo a drama. Ket nangag ko amin dagiti pakasaritaan nga ipatpatulod dagiti padak adumdumngeg. Naawi sakmet amang ipatulod iti kapadasak.
padas nga agingga ita ket pagbababawiak paylaeng, ano mabalin ket isublik kuma dagiti pasamak, tapno masulnitak dagiti nagbiddutak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Ay na, bigbigat. Ngam dagita manin manok mo ti aprusam, Romel. Katuwa na, di ka natagari bakit? Ngamin, dakil akwarta na ito yung mga abak. Kat, numaabak ngay. At dayta ka manin, kumuntra ka man ako na ako. Ay na, awan mon, Romel. Talaga nga awan aasensuan ti biyag mo no kastamla ka na yunan. Asos, bigbigat. Gamang ser-sermon man ang tiraramida, Mary. Masuron ka, ngamin, pudno ti bagbagak. Natay tuloy na pala ti agsaw. Gusto na! Romel, duan ti anak ta. Ngam aging gaita, awan pa'y pulos nagbaliwam. Sardengan nakman day. Kaya't mon sa manan nga agapat ah. Di mo dadailan ti aldaw ko, ha? Ops, ops! Sige, bay! Sige! May sabay! Ops! Yan! Tira! Ops! Ayos, ayos! Woohoo! Champion! At naman ang pag-shot no kastilang. Nangabak ti manok ko! Woohoo! O sige, aginom kailangan, aginom kakadwa. Ado pa'y tiarak. Gumatang tayo pa, inumay boss. At dapay pulutan. Ikaw at yun lang, kakadwa. Ay, nagdana sa tipyag, Rumay. Bukas to'y kumakanayon. Layos tiarak. Gawin na. Basta kanayon ng mga bakti manok ko, namnamaan nyo kanayon ti panaginom tayo. Ayos! Amangan mo kaya't mo pa iti mapaniti kung kunada secret place, pre! Ha? Secret place ko na. Wan, paray! Ay, mayat ti uminom ijay! Nagano ti chicks! Wow! Kaslamayat day ta. Wey! Nung mayat ka di, mapatayo! Ay katuwa na. Ibusan tayo lang dagiti nagatang arak dito eh. Kalpasan na. Mapantayo iti bagbagam a secret place. Nasaya at mat na nakariing kan, Romel. Sakit di ulo ka. Kasano, kat kasta una yabartek mo itirabi. Imbag ta nakaawid ka pa'y. Huwag nga rod. Ano tinainom ko ah. Kat bumangon ka ditan ata ing kaagpasada. Sayang taal daw. Anya din luto mamasida. Awan tawan mat insangput mo. Ano samtag dildil iti asin. Anya? No kumata nagpalingki ka idikalman tanangabak kamat iti palot, di adda kumasida ita. Angam saan mat, tainun unam tinaghapi-hapi akadwam dagiti babarkadam. Unay. Sana bali tanaglemes kayo mat iti arak ken pulutan idirabi. Iso nga uray awan ngarud sidam ita. Ala, bumangon ka kit diditan, taing kagpasada, sayang ti aldaw kunakmanan. Day, alas 3 laeng iti malam. Ngam adda ka dito nga agil ilad, Romel. Da kayo mo gayam nanang. Apay, di ka nagpasada iti tricycle, anak ko. Nagpasada kita bigat. Nasakit ti ulok iso nagawidak iti nalpas ti pangaldaw. Ay, unay kan. Kasano asaan nga agsakit ti ulom, kat day tamot lagin inom ti aramidem. Ninanang mit. Saan mo't ah? Damag ko anang nga baka kano iti palot iti kalman. Nan mangtad ka man nga road. Imbagla nga igatang kumot kadag iti masapsapol iti balay. Ay, ko. Naibus mo't tinanang. Anya? Ay, nag-1 millionaire ka man nga roden ano kasta. Ha? Sabali manen atyan ti binusog mo, Romel. Sabali manen atat tao tinairanod iti nangabakam. Adakon, bakit? Imbag man taam mumpay tinagawid, Romel. Unay ka ti bakit kunta. Agumot manin.
Ayan lang ito yung beng ba? Di ka na ariwawa. Nakaturog dan gapo iti ka uuray kan ka. Ah, Di ka agkarkari ka dagiti ubing. No di mo mat kabailan atong palen, Romel. ay masan mi mo din nagsyatan iso. Diyak nakawid na dagos. Ay na, Romel. Saan nga umdas arason dayt na? Anak mo ti mangururay kan ka. Daram ti agtartaray ka dagiti urat da. Isungarod ko matirumbeng nga inununam. Saan ket di adagiti babarkadam. Shhh, tingiwan mo. Di ka natagari. Awangan mo malukag ng itubing. Maturog tan, tanay. Rabiain. Ijay ka balkon amaturog. Yeah. Jakla kayat akaida ti agat arak. Oh, adto'y tipungan kan Ne- ulos mo. ne. Ijay karwar amaturog. Nakapulos ka mat bakit? Papanam? Na, kat mapanak ag trabaho sa dino kumangay ti papanak. Ah. Apoy, anyat aldaw itaya. Kung anong Sabado? Dayta kat ti maalalam iti kaiinom mo, tadi mo pa'y ammon ti aldaw ita. Ah, huibis pa'y lagayam. Aywan gayam, si kaman pa'y timang sukon kadagiti ubing ije pagadalan, ang mga no ag-overtime makita. Ah, ay, adda papanan me. Mapan ka makibasketball inton malmalam, hindi ka bangi-bangaylay. Kat, mas ipang pangrunam ka diti panag-basketball mo, ngam dagiti anak mo. Dumagasak to ti ayan dananang, ta isunto ti baon ko amapan mangsukon kadagiti ubing. Una yan, ti kasta nga ugalim, Ruel. Ay, makaumakan talaga. Anya? Makaamu ka man laangan iti biyag mo. Sige, tama pa na kon. Maladaw akon iti trabaho. Daddy? Daddy? Di mat ko na mga intay agpasyar ijayili? Madam tama. Ito rin kubit. Agay-ayap kayo ubay, iti kapsat mo. Ngam agpasyar tayo ita. Huwag nga rod. Promise, Daddy? Huwag kunak nga rod. Dagulit ka manin. Ala, rumor kan. Ingka pa'y lagay ayam. Sige nga ro, Daddy. Basta ha, mapantayo ije sentro. Wen, rumor kan tanay. Madisturbo ti panaturog ko. Bakit? Na. Unay kat alabasit tagi tabibig mon. Kat, adda reklamo. Kwa? Awan? Ay, bakit? Nakapimpintas ka, mate. May bagay launay kan kaday tasot mo abistida. Siyempre mat apay, di mon malagip dayto abestida. Ah, Kat no dayto ti umuna kan maudi arigalom kanya. aya. Umuna kan maudi kunak. Ngamin saan matan anapasarunwan apulos. Ha? Domingo itala kay. Agpalis ka matan, tamapantayo makimisa. Kalpasan na, mapantayo mat agpasyar ka Ay, dito. kwa, bakit? Ay, inton maminsan ton. Adda nga min pagnami takay. Domingo ita kunak manan, Romel. Ha? Un-una umpay kumamot ti pamilyam, sakbay dagiti babarkadam. Alan, agrobot kan. Nabayagan adida ka nakadwa na panakimisa. Ay, na importante nga rod tilakad, may. Ikarik, kumuyog kada kayo inton umay a Domingo. Ala, saan ka napilitan? Jane! Andre! Umay kayon anak ko. Datayo laangan ti mapan makimisa kan agpasyar. Tadimot kayat ti amayo ti sumurot. Layos mo nagkarat mo kastoy, babar ka na! Huwag pesaw! Ay, kinanayo pa ay mga pare! Kasakay ko itapal sa ang mga nuad na pabunus mo nita. Total, dakkalmet tinangabakan tayo ti basketball. Anya? Kasangay mo ita, pare lare? Wan pare! Kasla na enjoy no ijay tayo secret place nga celebrate. Ha? Ay, ikaw na! Agam, mabit lang. Kasangay mo kunam. Wan, kung naglangaro din. Adjust ti Marso ita. Isu ti pizza ti pan na kaya anak ko. Ay, just kay. Unay mo't apan nakalipat kon, parts. Tiyan niya.
No, just ti Marso ita. Kasangay ni bakit? Isugayam apilpilitan nak iti amapan makimisa. Ay, naglukon. Pan nakalipat ko kit din. Kasano nga rodan nga, Pards? Ay kwa, dakailatan ti mapan iti secret place. Oh. Atoy, nayunan yun to, ti pag-happy-happy oh. Agawid apay. Narigatan. Amangan no ma-outside di kulambuak manen inton rabi eh. No jak masapa nga agawid. Sapay kasangay ni bakit ka? Yuhu! Adakon bakit? Happy birthday! Nagpalingkiyak! Agluto ak iti paborito! Jane! Andre! Adakon! Daddy is home! Na, awan dan sapay ah. Ay, nakalak mo tiri daw. Ay, nakasta, di dapay simbang pahit. Ay, diretso kung ti pinalingkik iti kusina. Alpasan na, agluto aktan. Iti kasta, addan to kanen dagiti aginak inton sumagpet da. Ay na, Romel! Romel, anak ka! Ada ka kaday! Umayak man! Nay, apay nanang, kasta unay mo ti banog yaw. Ay na, anak ko! Dinardaras ko ti imay ditoy! Idinadamag ko ti pan nakadisgrasya da mere! Anya, na-disgrasya da mere ko na yaw. Wana anak ko! Day tate agwaru-aras adamag! Ay na, Diyos ko! Sapay ko matasaan agrapi ti pan nakadisgrasya da! Sapay intarayan ka no tinakadungpar! Ha, sa dino ti ayan dagiti aginak nanang. Hintaray da ka nun ija ospital. Hala, umay katamapan ta agos ija ay kartingam, Romel. Sana po na ito'y nanang. Romel, paro. Apay nga isuna pa'y tinakapasamakan ti kastoy. Nupod no nga ta, Diyos. Ipakita nga ron itati kinabilig mo. Isublim ti biyag ti asawa kin anak ko. Isublim, Diyos ko. Romel, anak ko. Agparbang ka ko ba? Pang-asim tadi mo si ti Diyos iti kastoy na pasamak. Adda rason iti amin abanag. Amok apanubok na laang ka na ito'y. Iso apang ngaasim tadi ka agriyaw-riyaw kasta, anak ko. Panubok? Awan ti panubok kanyak. Basta'y subli na tibiyag ti asawak. Kan tibiyag dagiti anak ko. Isubli na nanang. Isubli na. Romel, Isumot lang kaya makastaw na iti panang pilit na kanyang itay bigat. Ama pan makimisa. Nalipad na kakasangay na ita. Nakasingsingpad. Nakamaamo ti rupa na itay. Nakapisti na iti puraw. Tagayam. Pamakada ng dayjay. Nagsakit na nang. Kasla madudog ti pusok. Kasla bumtak ti barukong ko iti sakit na. Romel, anak ko. Unay matante kasla na pasamak. Nagigiddan damot lakit din ngayon nalat ti Diyos. Nagsakit. Kasla niyang kabalan nanang. Nalaos ti panagbabawi. Kinuyog ko la kumaydan na napan nakimisa. At no naprotektarak ina, kabayatan ti panagnaday ti kalsada. Agbabawi ka man. Ngam naladawan ti amin, anak ko. Awanan ti asawam kandag ito ang anak mo. Basol ko na nang. Basol ko ti amin. Sir-sirbi nga mga kanasawa. Diyak impatag ti pamilya. Binaybayak ina. Asul ko na nang. Ala, husto ba'y tananak ko?
Urnusam ket din ti bagim. Taasi kaswumon ti panakayawid dagiti bangkita. Iti kasta, maikandamot iti nasaya at apan nakalamay. Agbabawi akman ngem naladawan ti amin. Nagsakit, nagsaem daydi apasamak. Naggigiddan damatlakit din anapukaw kanyak. Kasla mapukaw ko idi ti limbong ti panunot ko. Nagado ano kumati inam amiris ko idi. Ngem uraan niya pa'y ti aramidak, jakon maisublipay ti biagda. Sa nga pulon atawan tinapalabas manipod idi, ngem aging gaita agtaltalinaed pay laang ti saem ken pammabasol iti kaunggak. Pamrayaklatan ti agsangsangit no malagip ko tinapasamak. Pimusay matan dagiti dadakkal ko ket agmaymay saak itan nga agbibiyag. Dagiti laangan kakaanakak ti umay mang bisbisita ditoy balay kanyak. Dagiti matbabarkadak a pinain-inom, pinakpakan ken kanayon ko akadwa idi iti happy nagpukaw dalatan akasla asok. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket sapay kuma ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadag iti padak adumdumngeg. Toy pagayam mo, Romel. Ken ka pagayam, Romel. Mailuyo sa kabayatan ti panangbasa, ken panangidrama mi dito'y padas mo. Mariknak ti sakit, mariknak ti saem a naglabasam pagayam ko. Ngem saan arumbang ti panangpabasol mo iti bagim, ngamin adarason iti amin apasamak. Kumararag ka iti Diyos a namarswa ket kidawam ti pammakawan na. Ikkatem ti sakit tinakam iti puso ken kaunggam ket pakawanam ti bagim. Iti kasta makamove on ka. Agbalbaliw ka ket mga barwanan ka. Iti kasta agsubli iti sigod ti gaganay gayam. Patsyak amaragsakan ti asawam ken dagiti anak mo iti kasta nga aramidem. Alakastan pagayam Romel, ket pagyamanak unay tiing ka panangibiglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged itinagan a Marife. Manipod probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F. May saak kadagiti makunkuna a NBSB wenno no boyfriend since birth. Adumat dagiti nagararam kanyak ngam kasla mabutengak a maki-boyfriend. Aging ga adimteng ni Jomar iti biag ko. 2 taon mimet a nagayan ayat ken ni Jomar. Naragsakak iti relasyon mi. Ti amok idi ket ison ti lalaki a kagasat ko. Ison ti lalaki a makadennak aging gatong palbiag ko. Banag a nagbidtutak. Ketapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. Wen gayam, sa anak ang makigiddan kada kayong agawid, friend. Ay, apay ngay? Sukunan na ka ni Kevin? Wen, nag-text kami ni Tay. Naku na, adagasan nak dito'y office. Okay, fine. Ikaw na ang my boyfriend na may sasakyan. Ah? Sika talaga bakla. Ay nanta kami laangan ka ni Marife ti awan taga-sukun na. Ang amanyangay nga ruwan, ganyan talaga ang single. Di ba, Marife? Wen nga rod bakla. Ay, kaanutan to nga tamot ang maadaan iti boyfriend. Ah? Di ka man, friend. Kat no damag ko nga adu ka no ti agar-aram ken ka. Apay, awan pay ka dinapilim kadakwada? Ay na, no aklunan ni Marife jay sutor na. Ay, siyak tulangan ti magmag na. Ay nakakaasi akmet. Angam sa bagay, awan matlugan ni Jomar apang sukon na ken ka, no bilang laeng. Dahil dyan, ano ubad na ka? Ala, daytoy.
Di mo man lang malaplap danan tangiwat mo, bakla. Ay nagtal na ka man, amangan no da makangod. Ay naman problema, ora ada makangag. Aklo nam ngaminin ani Jomar. Iti kasta, adamatan mang suksukon kan ka. Ken, adan tumatan pakilugluganak. Kasjay! Hay, naimbag pa ka ni Julie. Nasarakan anti forever na. Sana all, kunak man latan. Kat, ado mati suitors mo. Adda pa'y foreigner, sana yan. Ay, true. Aduda Ngam, Sanda mo't agwapo. Akas ka ni Jomar asutur mo. West ako type sa kanila. Di ka man nagpili-pili. Ay na siyempre, pilik at talaga jay guy a deserve na ti pamatag ko. Iso asi ka, aklo na mo ni Jomar. Panagkunakit na singpat. Gentleman, ken kang runaan na. Gwapo. Sika talaga. Kaya't po mo tibagbagak. Aklo naman. Tama nga no, sana makauray kat siyak ti Arman na. Ay, in 1 minute, datan ko na kon. Anya, ay sika talaga. Tilay bagbagam. Manumatan na bulan tinapalabas. Manipod nagdatonakan ka. Maging ta, diyakan mo, nandanamnamakan ka, Marife. Jomar, Sana parikot na ita kanyak. Ay ayatan ka unay. Isong agurayak, aging kat aklunan na. Jomar, Makita mat, kan mariknak anapod no ka kanya. Iso nga ita, aklunan ka. Kaya't mo sawan na. Datan? Agyaman ako, nay. Agyaman ak tayo naklon mo ti ayat ko. Sika ti umuna ang boyfriend ko. Kat sapay la kumata di naktulukwan. Di naktupaldaangan. Sapay kumata saan nga agbaliw ti panagayat mo kanyak. Ken sapay la kumata di nakpagaramitan iti saan anasayaan. Ikarik, saan to Apolos ang mapasamak na ita? Aramidat kamin. Tapno saan mat ngagbaliw ti panagtalag mo kanyak. Di kan to agbabawi iti panangaklon mo kanyak, Marife. Ikarik da ita. Ang kasanugayam ni Hana. Di matimbaga ko ngawan kamin. Winaswas min ti relasyon mi. Sakbay ti panagabrod na. Iso nga awan ti rumbang nga pagdanagam. Sikan ti ayata kita. Kat panagnagakkan ka da ita, Marife. Asino, dyan ang itulod kan kay Dirabi eh. Ni Jomar nanang, ayun gayam, jakmatan na ibaga kada kayo. Agayan ayat kamin kin ni Jomar. Ha? Kinapod na, doa bulan ng tinapalabas, manipod inaklon ko. Kasta ka di anak ko. Ay katuan akuray ka. Ni Jomar, dyan ako ng kanyak iding at dakayan ayat na nag-abroad. Saan ka di? Wan nanang, iso, ngum kaayan ayat na ididay jay. Sakbay ang nag-abroad ya babae, nagwinaswas da. Kasta. Bala, uray agayan ayat kayon. Di mo liplip atan, di ka na ayon ko nga ibilbilin kan kanak ko. Nang runa kat itakala ang amaki boyfriend. Di mo ipaay amin a panagayat mo itiday siya at Jomar. Adalom kumapay anaimbag ti husto a kababalin na anak ko. Wan nanang, awan tirumbang apagdanagan nyo. Ay ayatek ni Jomar, kat amok akas tamat kanya. Agyaman ako na itiregalo nga intad mo kanya, Jomar. Awan ang yaman na. Sikakid dimat. Magusto ko na dayto ako entas kan earrings. Siguro, nangina dayto yan niya. Agyaman ak na magustuhan. Awan tinangina kanyak. No para iti babae nga ayayatek. Di sa maruno kat jay ton sing-sing. No, umanugot ka. Ha? Sing-sing ko na. Wen, mariknak nga ayatan nakmat. Iso ang masigurado asan ka nga kadkad. Ha?
Kaya't mo asawan? Agkalay satan? Wala, nulakid di tayo manugot ka. Wana. Asino ngay mati babae nga agkad-kad iti dayta. Anya? Agkalay sa kayon ka ni Jomar ko ng friend? One friend. Ay, sana all friend. Umun-una ka pa yan nga agkasar nga may tisyak anabayagan nga the boyfriend na. Ang itapay laang, kablaawan kan friend. Congratulations! Nagsapa matan dayta, friend. Katwan sa balin tumanon inton aldaw ti kalay sayo. Saan ton congratulations ti ibagak? Anya ngay. More kids kunakton. Anya. Sika talaga. Agpada kayo kinibakla. Kastamot lang ibagbagana. Nagpintas matan dito, Jomar. Siyempre ha, dito iti kapipintasan na lugar para iti agayan ayat akas kadata. Umay ka, mapantay dyan banda. Napintas ti view ijay. Okay. Okay. Agtugaw ta dito Wow. Nagpintas ngagpay sa TV, Jomar. When man, kasmot lang ti kinapintas ti nobya. Adandanin agbalin nga asawa. Sika talaga. Katwan man, sangkit din? Agyaman ako na, Jomar. Napanagnak akon at talaga nga ay ayatan na. Kurang pa'y dagito Marife. Makitam, kan mariknam ton ti pudpud no panagayat ko. Inton agkalay satan. Matumpal ton dayta, iti kabitan a panawan. Okay kadikan ka. No, dito ita na maturog ita arabi Malam nga minan. Mga no awan maabutan ta ita abas nga agturong ija Isabela. Masapa talatan inton bigat. Awan parikot iti dayta. Okay lang, basta kadwa ka. Sige nga Rod. Enjoy yung tati agpasyar, Marife. Ay, nanasaya ta simra ka ita, friend. Una, Oh, apay nga awan kay di biyernis. Di ka pa'y nagte-text, wano agchat no sa dino tinapanam. No agang anges ka pa'y wano anya. awan nga min signal iti napanan mi kini Jomar, bakla. Ay, no kasta, nag-date kayo manan kani Jomar? Nag-date kami. Iso asa anak asimrak idi Biyernes. Sana all ko namon. Ang mukmat lang nga isot isong bat mo. Ay, no. Saan asana ulti ibaga? Anya nga rod. Mag-ingat ka sa boyfriend mong babaero. Anya? Amo matan kanya, nalaingak nga gimbistig ka. Iso, ama-amuak, dagiti saan arumbang, ama-amuan. Anya ka din day tangay bagbagan, friend. Ay, jak pa'y kayat nga ibaga ita. Kayat ko pa'y apanagnakan, no pod no timang mangag ko. Ibagak tumetlakan ka. Api nga taakas diti bagbagan ni baklay di kalman kanya, friend. Ha? Pampanunutak ngamin. No apay akas di mutan timbagana. Jay ka di naibaganakin ka panagnakan na pa yung umuna? One friend. Kastunay, nakita na kanu ni Jomar ili di namin sa nakalman. Adda kanu kaduan babae. Anya? Isutin ako na kanyak friend. Kat no saan ka nung agbidot? Isu dayjay tay babae nga ex-girlfriend na. Jay ngay nag-abroad. Kaslahana kunana idikalman. Anya? Agkadwa kami mat kini Jomar idi Biyernes kan Sabado. Kat Lunes ita. Domingo idikalman. Kaya't naasawan, nagkadwada idikalman. No saan ang nagbidot ni bakla iti nakita na. Anya? Itay kapay apalpaliiwan anak ko. Kasla saan ka makaid na? Nana. Oh, apay. Adda ka di parikot mo. Ibagam kanya kanak ko.
Diyak namin makontak ti cellphone ni Jomar. Manumatan nga aldaw. Anya, Madanagan ak nanang. Diyak amunoan niya ti aramida. Nang runa idinadamag ko anak kasublin dito Pilipinas jay ex-girlfriend na. Kun adda na kay baga kanyak. Nakita da ida nagkuyog ijay ili. anya, Diyak kaya't apat yan. Gaputad da pa nagtalagkukan ko na asaan nakalukuan. apay nga ay agsangit kamutan anak ko. Sa balit ang parparig na kanya. Diyak ka muna niya teramita. Diyak kaya't apanunutan aluklukwan nak ni Jomar. Ngamday tatag parparig na kanya, nanang. Napan ka kadi ije balay apag-abangan ni Jomar? One friend. Ngam sigon iti landlady anak kasarita. Idi na minsan pa'y alawas apim manawan ni Jomar ichay. Anya? Kan may sa, napanak ije pagtrab-trabahuan na. Nakunada kanyak anag-resignan. Oh? How come? No sa anak ngagbidot. Nagawid ije lugar da. Pampanunutag ang mapanak ije lugar da. Kaya't kula kumama kasarita. Uy, agsangit ka matan. No kaano nagplano kami para iti kalay sa amin. Isumat ti panangrugi ti panubok kada kami. Tsaka muna niya ti aramida. Kaputa pulos matadyak nakasarsalita ni Jomar. Manun alawas. Tsaka muna niya ti rason. No apay anaaramid na kanyak ti kastoy. Ay na anak ko, pangasim ka di. Mangan ka. Awan ganas ko ang mga nanang. Mangan kay latan. Mga nakdulatan ng mabisinak. Ay, saan mo kumabaybay ang tibagim anak ko? Kita umanday talangam. Nagdakulan ti nagbaliwan ti pamagim. Kimutong ka. Nanang, Kan may sa nagunugan da kita matam. Amok nga agparparikot ka gapo iti agdama sitwasyon mo. Ngam saan mo kumamot abaybayan ti bagim? nanang, Saan ani Jomar ti makagapo tapno baybay am ti bagim akasta. Ad-adakit di nga ipatag kan ayatum ti bagim anak ko. Pagyamanam kit di, tanakitam ti kasjay nga ugali na, ita ta saan kayo pa'y anagkasar. ngam, nanang, Ipatag mo ti bagim. Saan asikati na pukawan, nudikat ni Jomar. Ay na, pudno ti imbaga ti inam friend. friend, Saan asikati na pukawan, no dikat ni Jomar. Aklo latan asan ada kayo ti para iti tunggal maysa. oray anya ti aramida. Diyak maliwliw ang ti bagit, Julie. Ay ayat ako na ni Jomar. Iso ti damo nga inayat kan impatag ko. Amok day ta friend. Ngam no talaga anapudnuken ka ni Jomar. Saan nakakumabas talatan pinanawan? Isu asaan kan amang namnamang agsubli pay ni Jomar ken ka. Gaputa tinapudno a lalaki, awan ti ilimod na ken ka. Anya? Mapan ka talaga ije lugar da Jomar? One friend. Kayat ko lang nga amuan. No apay an aramid na kanyak ti kastoy. Ay na. Dayta nga inaramid na ken ka, friend. Pakakitaan asaan anapudnuken ka. Friend, Mapan ka ije lugar da? For what? For closure? Ay na. Ti lalaki akas ken kwa na. Saanen anas ken pay dayta closure dita. Move on. Lipatan mo day di lalaki. Pangaasim friend. Kitaan talangam nagbalin kan akas la hagard. Or no man tabagim. You deserve better kunak manen.
Apay, saan ka kadi asumra kita, anak ko? Ah, kwananang, saan? Tapay, anya ti aramidem. Wano sa dino ti papanam, ta saan ka asumra? Agbiyahe ak nanang. Mapanak iyay ayanda Jomar. Kayat ko ang makasarita. Anya, Di kay madanagan nanang. Kabailak ti mapan nga oray si laang. ay na anak ko. Husto ko man. Anya kamutan. Isagsagmak mula ang tibagim iti kastangar aramidam. Ngam, nanang. Saan na ka nga ay-ayaten ni Jomar? Iso apang nga asim. Husto kuman day tangar aramidam. Mairamraman pa yan ti trabahom gapulaeng iti dayta. Naimbag nga orasyo, tata. Kastamit kan kabalasang ko. Anya ti masapul mau. Salud-sudak la kuma. No am-amuyo ni Jomar. Sigon iti bakat nga adda tersena na ang nagsalud-sudak. Dito'y kano ti balay na. Wen balasang ko. Siya ti ama ni Jumar. Apay kaday. Anya ti masapul mo kan kuana. Kaya't ko la kumaama kasarita. Ay, adami na pananda iti kaayan-ayat na. Madamdamada pa'y siguro asumang pagbalasang kao. Kaayan-ayat. Wen, nakuna na itay kanyak ako yugan na ni Hana ama panagpa-check up iji ilay. Ay, masikog ngamin. Anya. Umunag ka pa'y balasang kao. Mangisagana ak iti merienda. Kabayatan ti panangururay mo kadakwada. Apay ngay may kapayla dito'y Marife. Anya. Saludsudan nak no apay nga mayak dito eh. Anya a klase day ta saludsod. Anya? Awanan kay tibayin. Di mo inikan patag ti kinapudnokan ka. Pakawanan ako ma. Amo, nasaktak ko na tirik nam. Ayayatan ka. Ang manipod nagsubli ni Hana dito Pilipinas. Nagsubli ti siguro pa nagayat ko kan kuana. Awanan kay tibayin. Lukas tamat lang. Imbagam kumakanyak, ididamo pa'y lang nga dalata panagayat mo kan kuana. Iti kasta, sa anak ka nang namnamakan ka. Pinanawan na kakaslawan anyaman na. Nagplano tangang kalaysa. Nang namnama, ngam kasto'y gayam taramidam kanya. Kasi tinapanak. Pakawanan ako ma. Agluran ta. Saan na data tinaikari ditong galmaysa? Ayayatan ko na niya na. Kadyak kabailan ama pukaw itibiyag ko. Anya. Ay, imbagak met ngamin ken ka nga uray di kan mapmapan. Na imbag kumamat no imbagam kanyak taadda kaduam anapan. Sanan, friend. Jakmat kaya't ama isturbo ka. Tinapatag, nakasarita ko ni Jomar. Lipata munday jay. Kas iti kanayon mi nga ibagaken ka. Anya kamet. Saan ama ikariti lalaki akas ken kwa na iti panagayat mo. Ag-move on kan. Saan man na dadya lalaki ti makagaputap no kastamblatan? One friend. Amok anarigat ti manglipat iti may sa atao. Nang runa no inayat ken impatag mo iti napudno. Ang amok kabaalam dayta. Carry mo yan. Narigat at talaga, friend. Ngam aramitek ti amin. Mailiw-liwag ko lang ti bagik. Amok adumteng to ti aldaw. Malipatak ton ang mamimpinsan ni Jomar. Nagsakit ti inaramid ti kayan ayat ko kanyak, Miss F.
Ni Jomar ti makuna a first love ko. Isu akas taunay ti sakit tinakam ko, gapo iti panangluko na kanyak. Nagrigat nga aklunan, nga may di agangay, babaan iti panangliwliwa dagiti gagayam ko, nang runa iti pamilyak, inaklon kon asaan ada kami ti para iti tunggal maysa. Aging galangan ditoy, Miss F. Kat pagyamanak unay tiing ka panang yornos para iti panakaidrama to'y surat ko. To'y pagayam mo, Marife. Ken ka pagayam Marife. Adda dagiti tattao adumteng iti biag tayo. Adda mang paragsak ken adamot mang pasakit iti rikna. Adda dagiti mangipaay iti saem ngem mangibati met iti adal kada tayo. Sapay kuma ta masarakam to ti lalaki nga agayat ken ka iti napudno ken mangitungpal to ken ka iti altar. Alakastan pagayam Marife ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Maminsan pa'y pagyamanan mi manen tiing kay panagdengeg. To'y pagayam yo, Freya Simsim, amangak akam kas Miss F, dito'y laang programa tayo alagip ti napalabas. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.